Tu, tu, nang. Zion khopi. Ngai in ka mau ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, milhum ngai lou Zion khopi. Ngai in ka mau ka kap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun, ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dipdam e lhandampu, nei sil theng in lhagao in nei pui in, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, nilhum ngai lou Zion khopi, ngai in ka mau ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lung Chang ni kasei nom chu. Thusei dinga kakigon ahipoi. Navangset thu, kana ja le kanao teni, Pastor Namboi teni, isei. Hijeh chun amun beh beh phan ta kahung le. Thilsoh um chun ho kavet na le hin. Kalunggel a hin, kam khat kam ni beh kisei le apha de o ti, ngaitona khat hung kilan in hijeh chun. Houlimna khat beh kinei a kati. Kei nei hetsoh kei ding. Thilsoh umdan ho kavet na. Hitia mihem lung khat dalhna ding mun le mol hi behseh lou hi. Ahivanga chu, mihem hinkho hi seithei lou hi. Ihung pen lhah a pat na hi thina ding toh tetohsa hung kipeng hi. Chapao lang hi, tupao lang hi. Pathen in atetohna nikho khat chu, jan hi a chu kagui lhung hi. Ajo khat le, agam alei, gaosap khau hin ati. Ajo khat le, amun amol jong, gaosap khau hin ati kati ahi. Ajeh chu lai hi, Pathen in phatthei eiboh nau, khoneite, pu mopo khat, leiset mopo dinga Pathen in itun nau mo. Hamphat jong kituh in, hamset jong kituh in. Gapha jong kiloh intin, gase lou chang in, leiset in dan ahi. Hijeh chun, nangho bon, khokung lui nei ta kihou toh te dinga chu. Thil umdan ho hi napoh them ding. Eibon kum 10 lhing nailou a. Ahilou lai lai a chate dong lai lai. Alung hung kijam jeng e. Kala a khat ni in gamtin toh eingoh. Gamtin asei. Gamtin kija. Ahivanga chu hiche kija jouse chu mihem ngaidan ahi. Iga doh lai jongle doh ding um chom lou. Ahi ham ta iga jui ding jongle, jui ding jong um chom lou ngan tabang ahi jeh chun. Tunia hi kavet na hile. Keiho thilthoh toh, na thilthoh hi hung kijo in kamu in ahile. Hijeh chun kam khat kam ni beh hi kasei lou le. Phamo inte tia chu kahoulim ahi. Hijeh chun Pathen in atepeh na nikho lhinga che ahi. Khobolte, gambolte, igam leiset na ilut lou le kilut le. Tia hi insung mi ho le khosung mi ho lung na gel ding kadei ahi. I Christian chondan toh kilhona jong. Hiche leiset hinkho hi akichai lou ahi, vangam lut lou ding. Hijeh chun hiche leiset hinkho hi. Jan hia chu hem le thal a min asuhkhah jong ahipon. Gari a min accidental a asuhkhah jong ahipon. Hijeh chun Pathen in atepeh na mun khat. Agam leiset hi ama hin adalchai bou ve tin la le hon ti kanop jeh a kasei. Hijeh chun lunghem u ti. Thi nia kikah lou le ha kikah dan ahinla. Ki control ham ham le hon Pathen in alhacha amite ho le chenkhompi dinga eipeh ho le u le nao eingailut ho va kon in lhamonna thu hin seisei inte. Hiche lhamonna thu ho a kona chu eiho jong ina kilhamon ding ahi. Thina muna lungmong in, lhamong in ti vang chu thil ba hilou, thil hahsa tah ahi. Isei le bai ahi, athoh ho dinga chu thil hithei lou. Kei jong kahinkho hi Job toh hung tekah ji. Kangainom ji lou ta chu chai chai na langa chu. Kei Job toh techi kahi. Job chu eiphah ding chi ahipoi. Job chan kiphah le eikingol dan ta ding ahi. Ahi pi a. Pathen in hiche insung mite ho lhamonna pe intin. Chuin adih in khonu khopa nahi nauva jong lungneo louvin pan thah thah nalah lou ding. Kam khat kam ni cha jong le tilkhou natoh bol ma kong sei. Kino thethoa hung kai ding chun pon jong kan choi man pon. Pon khel in hiche hi insung mite khat in neisanpeh lou ding kanom e. Hung khu na hi te. Hichan hi kahoulimna nom chan te. Oh, chate. Ewa, houlimpa, athina ding mun lam Pathen in apena a jon jou ta hi. Nei ti ho. Nang ta hi, ei la ko nei ti. Mihem lunggel a ngoh ding, sei ding, gel ding tamtah um jong Pakai. Nang keiho dinga, iti dinga nei gonpeh ka pemdol uva, pem sanga ka na nei gonpeh tin ka gel un. Cha lungmon lhamon le, ka pu David koma, thi lungmon a. Thia kona kingah dan, ni ni ku kisuhset lou um tahsa lhagao a. Selouva nang sem phat doh. Maban ka kalbi diu, nao chunga ka toh ding ho, na ba ta. Pakai, na ko ni pe ho, toh theina le. Adalhah chengse lhamon lungmon na toh, na pa na ngaichan. Na pa cha na na pe ni pe. Tha, tha, bo pe ni ngaichan, pe ni pa ni, na kan pe ni ngai, ya na chu. Ka pa sum ka tao de. Amen. Oh. Program a amin chon lou ti chun, hitilai Seitol area te lang chungte, kiloi khom ho, mina ka hung din te hi intin. Tuni hi ngaito ahile, mihem hina dol in, koima cha in hitabang thil hung tung ding hi, insung mite hi in, chule jet le vei a, u le nao, sopi tunang kikhom ho jouse jong koima cha. Hiche program alhun ding hi koima adei umlou diu hi, hijongle Pathen program pel theilou ahung lhun tah jeh hin, ingaito ahile, pohnat in isauvin, ipona sohkei uvin, ilainauvin, ahinla imacha bol thei aumpon, hijongle tuni hin, hiche Seitol area nute ho hin hitabang hahsatna, gentheina, thina, manna kitoh ni le hin, bolthei adang imacha kinei pon, mihem bolthei lou Pathen program lhunna chunga hin, kingailut vetsahna le, ahilou le ipi ham, insung khat hina dol chun thil neocha cha hi, ana kibol jin, hiche toh kilhon chun, tuni jong hin, hiche Seitol area nute hon, tuni naosen Paovunlen hi, ka pohnat uvin, ka ngailu uvin, keiho in jong, bolthei ima kinei hih jongle, ibolthei khamkham uvin, tuni hin insung mite hon, ama mel le ama mit a ana kichen jing dingin, hiche bel neocha khat hi kahin cho uvin, hiche hi tuni hin, insunga, api, hung henlang ama in hiche bel neocha hi naosen Paovunlen mina ana kichen jing diuvin Seitol area nute hon hiche kahin pe uve. Tun api hung intin Pathen in insung mite ho jouse api apu hi in, anu apa hi in, a u insung mite ho jouse Pathen in lhamonna pe tahen ti chu, kahin taopeh nau ahi mai jenge, tunin, tuin api hung intin hiche hung kilah le kipa um inte. Chan chu hitante keiho phat. Kipa umin, adang um talou na tua hin, program ti hon pan pei taung tin. Phat ti ho ban chi un tin. Late Mister Paovunlen Haokip, kum 5, lungdamsa vuilimna kin gon. Apen ni hi le 22 January 2017 hin, athi nikho, 22 July 2021. Amun T Morkot AG Church, aphat 10 AM ana kitin tua hin, ani val ta ni chu hiong le. Boina neo khat jeh a chu, aphat ti ho ni vai gei tan tin. Minister ding hi le Reverend Nothang, Presbyter, Teising Section hin tin. Phat hon tu ti chu le keima Paominthang kahin. Phat handohna ding taona mang ti chu le Pa Jamngam, MB Chairman hin tin. Pute phat, houbung te phat le, District Executive Member hon phat hin tin. Abana VA te phat hin tin. Innei te phat hin tin. Lhahdohna Reverend Mamboi, Secretary, MHD AG, lhamona ding, Reverend Nothang, Presbyter, Teising Section. Hicheng cheng chu tua program a ding hin tin. Tua hin phat handohna taona mang dingin, Pa Jamngam, MB Chairman, ama le, ama ni kou pe te. Hallelujah, loupi tah le kidang tah kahin nau le kadam nau Pakai hatchungnung Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Pakai, tahsa mihem, thithei mangthei kahi thei uve. Hiche lai, insunga. Hiche katupa Paovunlen thina. Hina mulim san tahen lang na Pakai. Avui lim theina ding program te ho nangin phat pha le damna neipeh nalai uva. Ka phat u pan thei tah a ka um jeh uvin. Na umpina le na kithopina ka chan jal in. Hallelujah tin na min loupi ka thangvah na koma kipa thu ka sei. Pakai Pathen. Keiho mihem sagoh keu kahiu, he Pa, hiche program hi lungmong le lhamong a nangma loupina ka chai theina diu le, ka dalhah insung mite, ahung kikhom mipite ho, Pakai, na loupi mudohna ka nei theina diu. Nangin, lhagao khat chen nei pol un lang, lungmonna le lhamonna neipeh un lang. Ka kipat uva kona, boina hahsatna, lungdon lungjinna, polam sunglam ma eisuboi thei lou pa, na thilbol theina nei daldoh peh un lang. Boina hahsatna ima umlou Pakai. Lhadohna kin mang ding hihen lang, avui lim ding ho hihen lang, mipite ho hihen. Ka bonchauva Pakai. Nang loupina phongdoh puma, ka kin u hi chai thei dingin, na kithopina le na panpina ngaichan. Ka phat u le ka ngaitona ho jouse na khut a hin lhan in, na panpina Pakai Jesu na min theng ka thum e. Amen. Tun phat aban in sujom be utin. Tua hi pute phat hiding. Pute a koi houlim ding ham tun, pute a houlim ding ho phat ana pe tautin. Thina, thana le kisona le phahan lam hijongle, mipi hijat masanga, katupa in eidalha jongle, achungchang thusei dinga, tute phatna, phat pha, eipe pau, pau Pathen, thangvahna kahin pe masa in, tute phatna hin sei ding mei le ho in sei bangin, mi min khu kiti. Kappa, noppa, siva, hingva ati e. Thuhilpa in, Bible chang a chun akimu in, kaphat na um in, nuiphat na um in, sekhom phat na um in, ati banga. Mi min khu hitabang phat ahi in. Katupa hi kei jong ka it in, ka lungset. Ka ve na hile, min vang ka hepon, kei vang ka ve na hile. Khanggui, phunggui, kisutna. Hung hi ding ham kati ahi. Ka kineppi dan le. Tu dinmun tadi chun ka ve na hile. Ama chunga hi ka kineppi pen tah ahi. Ka chate lah a jong Thangkhopao min lou ahi. Ama hi, Khanggui a, anu apa in, ka chanu cha ahi, ka tu ahi. Ipu ipa hin, i custom hin, i vet teng le hin. Phunggui changgui kisutna pa hung hi ding ham, ti ka hi. Ahinla, ama hin, hetman louva, i dalhah tah ding Pathen program ahi, ken la, anu apa te, insung mite, pute ho hin, imacha ka bol thei um tapon, pute phatna ka bol thei pen u le, ka toh thei pen u, ipu ipa custom a, sakeng khai, pute ka dam uvin, ka um nauve, tina. Ka bol thei sun u chu, hichu chu ka bolpeh chu, pute a dinga. Achaina pen a ama a dinga. Alungdamsa chunga ka bol thei u le, ka sei thei, ka houlim thei u chan chu in tin, thu tam sei pong ka tin. Pute phatna, kei gu kei hilouvin, keiho phat ahi jeh in, keiho insunga, naote ho hin, houlim nom um ahile, amaho phat peng ka tin. Thusei theilou, hatlou le lhasam jongle ka houlimna chan chu tante. Pute phat, apu hung houlim tan. Phat keiho ban jing kit in tin, tua hi houbung te phat kitin, houbung te phat le district executive ho hin, chua hin, nute jong nanei jao diu hung hin tin, aban ban in, houbung te toh, nute toh, district executive ho cheng teng chu, aban ban in hung kitol te leu chun, tin phat kahin pe. Nisin khojin ni kah le, thase ni, hiat nang jong le. Tuni nikho in, jet le vei a, houbung ahilou le kho, u le nao sopi tamtah in, i tupa, i chapa, chule i sopipa ngailutna jal le, sung mite ho ngailutna jal a, tuni phat a tamtah hitobang kikhom khom thei a i koi u Pathen thangvah in man. Ahung kalsong ho jouse chunga Jesu min in kipa thu kahin sei e. Tuni hi houbung te phat ahi in, houbung te phat a sei ding hi, khat na tin chi masang in neo khat kaga sei nom chu, janhi hi apat ana hi tan, i tupau kisukha dan le, koi dan hi neocha kaga sei nom in, ipi ham iti ahile, ama hi 12 jou, 12 makhai lang, pung 1 langa hung kihe khat ahung hi jeh chun, hijeh chun lungkimna ding le thil ijakai a nop lou jeh chun, hospital langa kipo le het thei hinte tia chu hiche lang chu kagom kit u le, kapui u le, langa kona thu a um kit lou jeh chun program hi mai sem thei a um lou. Hijeh chun, mi tamtah in janhi chun, janhi chu kikoi doh dinga hi aginchat a in dal tamtah, jet le vei a tamtah hung in ahinla chu program pa hi, na kigong thei tapon, na vai gei jeng jeh chun. Hijeh chun ipi hetna jong le it lai jong ahi in, program jong chu jan a, alou thei lou ipi ham khat behseh jong hi deh lou chu, tu jong chu chung tante, tia chu tuni program a hi, kana sem u ahi ti hi, janhi u le nao hung kalsong, ahilou tamtah in, ipi iti ham ti ho jong, gelna nei ding jeh a kaga sei hihen lang. Hiche chung chon a chun, gel dan khat le ngaito dan mihem ihi jeh uvin houbung tin thakhat ihi uvin. Hihen lang jongle i gel dan u kibang lou um jin. Ipi ham tia tulai in, hitobang chapang ipi ham khat aum ahile, tehse in, salam pai ti ho tobang. Insunga soh khalou soh ahile, iti ho jong anam in. Amahon sunga ti jong chu ahi tapon. Langkhat in, umlou khat jong anam ahitai. Chule jong, hiche bana chun ipi in sei kit uvem tile, thi le man dan le thil ijakai hin, akho a thei, kho a thei lou ahilou ahile, program che thei, che thei lou jong chu um nante hijongle, hiche jong hi mi tamtah in akopi jin. Ken kagel dan in houbung keiho kigel dan tah chun, chapang cha ahi lai in, koi lou ahi lai in, hihen lang jongle anu le apan ahin sil chapang ahi lai in, ama insung chu Christian ahi a, insung chu ahi ahile, hiche chu ama chu, pilhing tabang program ache ding ati hi, keiho ngaidan le lahdan ahi. Hichun hitabang a chu, program hi ana kiche ahin, chule adeh deh chun hiche program ikihou nau hi iga gel ahile, tunin itupau ichapau umlou hin, ipi bol u jongle, ipi sei u jongle, hetalou hi akichai tai. Hihen lang jongle, hinglai nu le pa, api apu te, anu te, lungmon lhamonna, ngailutna jal a chu kilungmon to dinga kalsonga kihou ihiuve ti hi, ikalsonna ban mat neo khat kaga sei nom ve. Hijeh chun thil dang dang gel pou hitin. Hiche nau hi, Pathen jal a chu u le nao, cha le nao hitobang ho thilsoh ahi, kin kagong ding ahi ti ngailutna pa jal a, in kalson nau toh kilhonna neo khat kaga sei hen lang, houbung sung lang ahin program a chun imu tauvin, ama hi, kum 5 bou hi la lai chapang ahin, kum 2 school kai la lai. Hiche hi, khosung a hin chapang lah a hi, adam thei, apil loi tah ahi. Nu le pa, khosung mite ho jouse jong hin, adei nom le, angailut chapang khat chu hi ahi, ti hi ahi. Hiche ban a hin, keiho jouse jong kangailu uvin, jan hi chun tabang thilsoh khat chu hung soh jot chun, imacha jong kisei thei lou, kageh go a kin jong chomkhat hi pao thei lou diu a um kahiuve, ti toh hin kaga sei nom in. Tunin houbung te in, kache ngai u le, ijakai hi, hitabang program khat vangset ni mitsin uvin, Pathen program te ho hung lhun ahile, houbung na ragi bol thei umlou. Toh ding bol ding chule, hilanga, Akimangcha dinga bu, mat na na lo a le ipi ham na ijakai jouse hi houbung mopohna program ho. Thil ijakai jouse hi houbung mopohna ti hin. Hiche jouse a kabol thei gam, kabol thil ijakai, kabol thei hi ahi ti hi kaga sei nom. Achaina hin kagel a le kakipah man man, thina man ni, kani lhiso ni, chule khoisan ni hi hen nang jongle. Jel le ve a u le nao hi ngailu uvin. Na ngailu soh kei uvin, ngailu soh kei uvin. Kho le veng jong na ngailu uvin, in neite jong na ngailu uvin. Jan lha kan in dal in a ha khu a hi, khanglai te ho tamtah, jel le ve a khanglai tamtah jong hung a. Ahin nute ho ijakai jong hitobang chu ha koma. Kin na pan na ban ma jong tuni jong tamtah nung kalson. Kagel a le. Nei ngailu mong mong uve ti kamu jin chung cheh uva. Houbung te thakhen in kipa thu kan sei e. Hitoh kilhon in achaina hin. Hitobang program ho hi. Hung so teng le, ichena ngailou ijakai a chu, i pastor te ho, Gambi pastor ahilou le, section pastor, ipi ahilou le, ijakai inei te ho jong. Ikhohsah uvin district lang hon jong, eikhohsah uvin. Hiche thu ajao uva, in dal uvin ipi hijongle, hitobanga pastor te hon, eingailut jal un jong amaho chunga jong, Jesu minin kipa thu kan sei e. Chomcha, houbung program diuva kaga seina chu hiche chu mai intin, seikhel lam jong kingaithei bou hitin. Tuna hung kalsong ho jouse, kani le lhiso ni, in neite, lhamon le lungmong a nahung kal chung uva, Pathen in phatthei naboh tahen o, kakipah e. Tuni phat in Sopi pau, i chapau, i tupau, Paobunlen Haokip. Ama i gamsung, i society, vannoi leiset, corona kisei gimnei laitah a, hichea hin ithi kha diu vem ti hi kigel jing lai uvin, hiche khel lama Pathen in program ahin semin. Thina cheh hijongle, accident ahiloule hiti ho tobanga thakhatna vangsetna hiti ho hi, inneite dinga jong athoh kha in, pi le pu, u le nao, houbung mi dinga jong athoh kha in, sakho langin iga het jongle, lainat um dehset in, ahijongle, vangsetna chung hijongle, vangpha ahina kit khat chu, u le nao toh jan hapi thei a, ahiloule lungset nau, ingailut nau, pontom ho, mun dang banglou tah a kingailu tah a i um thei u hi, i vangphat nau khat ahi kit in, ipa dinga jong vangpha ahina khat ahi in. Thi nikho a sei ding hahsa tah mai, mipi lhing ho ahung thi phat le pastor ho dinga jong sei ding kimaimo, kihol thuthu a, kisei tu a, kivui hamham ti jong umda lou ahin. Ahinla tunia i chapa pau hi, thina chung hina jeng jongle, ama chunga hi houbung in jong asei pha in, chapang lah a kisonpi thei, pachat thei ahi laitah, khanglai ho ahiloule, nu le pa hita ta, pi le pu hita ta, loi pai hita ta, koima jouse a dingin, ama chu ana chonsetna hitina khat in tina man umlou ahin. Mihing khat leiset dalhahna dinga chu vangphat nikho khat in jong kalah in tuni hin ichapau hi ikhonau vin, ilainau vin, bolthei le inei deh pouvin, pastor hon jong kahung uva, kahung toupiu chu lainat vetsahna chu ahi jengin, hithei hen lang, hiche program ho tobang hi insung in lhun da hen lang, ihoubung in lhun da hen lang, i society in um da le chu kinom soh kei ahin. Ahinla ibonchauva, ilhaset uva, ibonchauva ikao le boi ding ahi jeh chun, inneite alhase uvin, nu le pa alhase uvin, akap uvin, amao uvin, chuna chunga hin iga upna ban uva hi, ibol thei beu umsun chu taona a het ding, taona a geldoh ding, jing le thai hijongle, a school kaina hung hom tan tin, ahilouva ahile alupna mun hung hom tan tin, ahilouva ahile insung maicham kisem phat jongle atouna mun ho, nu le pa dia insung mi dinga chu pohnat hung um dehset ding ahi. Hiche tobanga chu nalhamong in ahilou le napona e, nakhuti e ti sanga chu Pathen koma hahtauvin taopeh leu hen. Pathen Lhagao Theng in insunga vai ahoma lhamonna apeh jeng louva ahile, mihem kilhepna ahi, kilhep lungmon hi hahsa ji ahi jeh in, hiche nikho hiche kin ho tobang hi, tuni hin bolthei dang umlou pastor hon jong thina jouse jong akidel jou louna mun jong ana um jin, phat kilem louna mun ho a, kichesoh thei louna mun ho, kin dang dang toh kitohna mun jong um in hijongle, tunin mission langa nute lamkainu ahin, mission director pa ahin, pastor ho ijat ham khat kahung up thei uvin. Hichu i mission office langa kona lungset lainat, ahilou le kihomtho vetsahna kahung u chu hung himai ding dan ahin, bolthei sun tin office lang thakhel in, phone khat nin kahin tom nom uvin, hiche keiho phat kichaina hi jeng dingin, Pathen Lhagao vin inneite lhamonna pe tahen ti chu itaonau u chang ahi, kakipah e. Pau chunga kabol thei sun u kahin bol ahi e. Tuni hi Salai muna khomkhom ding le ting dinga hi koima igel lou hel diu ahi. Leiset ahi jeh ahi. Tabang ho hin hung lhung ahi, tia ilah diu dan hi jeng dan ahi. Lhepna ding jong um kasa pon, um thei ding jong kagel pon ti kisei jongle tuni hi. Kei jong kajah jah chun hiche thu hi apalin a konin message kamu dan chun ka shock lheh jeng in. Ajeh chu school chapang ho hi, midang hin iti amu ham kahepon. Keiho hin chate dan a hi kamu jeng u ahi. Hijeh chun tunia hiche chunga Pagunlen in eidalhau hi, keiho jong kachau khat in eidalhau ahin. Hichun eiho jong ka post pai ahile, apona thei mama jeng. Jan imu thei lou le uva, pona jong aum, ka um uvin. Tujan chu nangho thu bangin keiho kana pona ti uve ti chu, ban masa kahin seinom ahin. Vang thina chi chi jong hitabanga het man louva. Thina manna tu ho hi, alah dan, apoh dan jong ahah in, insung mite ding jong kilheppina thei ding hi hah mama jeng inte, Pathen a kona tilou in. Chulai khosung hi, kei dinga hi kakineisah mama khosung khat jong ahin, ka khosung banga gel ahin, Lai konin ahaosapu Mamang chate hi keu hilouvin anaopa Tathong in chate ahin. Chule adang dang ho jong hung kai sau sau in, hiche hin school toh hin school hi nasatah a kingailutna, kinaina inei uve hi. Tahsa lam dol a, pen dol a, sopi unau ihinau chom hijongle school lam sahna jong hi school hi school a dinga kinaipi um, kakimatpi mong mong kho khat jong ahi. Hiche khosunga hitabang ahung lhun le, hiche insunga ahung lhun hi. Pu hat lheh jeng jongle, tuni hin bol lou thei lou school in bol tei angai in, hitabang dinmun a dinga thusei ding ho hi kei hah kasah in, ajeh chu koima lungmonna ding, koima pina ding ahi seidoh Hiti jong aging chapon. Hitabang nikho hin itobang in thu kisei jongle, insung mite lhamon ding hi koiman isei doh lou ding jong kaging cha hin. Pathen koma taona ihet uva lungmon, lhamon anei diu tilou chu. Tu jingkah in jong insung kikhopna te ho, hiche insunga ding le tuni kin a ding hin, keihon jong Pathen lhagao in lungmonna eipeh uva, kin ho ta chaina umna ding le insunga Pathen phattheiboh channa dinga taona hong kanei u. Lockdown tiu hilou a curfew khoh tah a um jeh chun, tuni hin school student ingai tah hijeng jongle, deibang tah in, kin hi kan man thei lou diu ahin, khoh kasa lheh jengin, school normal a school ikai lai ho ham, ahilou le phat nop lai hile tunia hi. Oja ho jong kabon uva kahung uva, ahilou le student khat le ni jong ahung thei kati chu class alen lang ho ja beh toh kahung uva. Tunia hi kilom tah hi school lama jong hi bol dia lom ho hi kibol le hin kanop mama jeng ahi. Ahinla amphat in eitoh tapouvin, tuni jong hi nana in kahung doh thei uvin. Adeh in kei le kaloinu hi Tuibong lang hi themchat a free deu vin. Oja ho hi ngailut behseh a gelkhoh behseh a hung nana ahiuvin. Kei, jingkah chu oja ho, adeh deh a class teacher ho peh toh che ding kagel e. Ahinla, kagel kit in ahile, kanu toh kihoulim in ahile, suboi da jeng te, ala kala police ho, ango, police ho, kimaitopi, ahilou lam tah a kitopi khau lou um thei jeh chun, suboi da jeng te, eini che thei dan dan in eini beh chu, kium tai te kati hon e. Ahinla, oja ho, teacher ho hin, group ma chun, Molkot hi hoilai ham ti chu, ahin dong uvin, chuphat chu ache gu ti chu kahet phat na chu kei jong ka phone na hile, kakigong uve, atin a class teacher ho beh chu. Mi li heuvin khat hi adam hi. Ahile, chutile nan ngah tauvin kati hung uvin kati. Hiti chun ahung uva ahile police hon ana tin uva. Oja nupi khat deh deh hi ama class teacher, Miss Mandeikim deh deh hi. Kakpi mol lang pi a kon hung lan uva police hon ana kham u. Hiche chu nunglhai kit na kom, konpi langa lei khat um kit na an vel a ta chu. Eiho pao a kisei le gol chi kol kah lai ta ham. Hung na thei thei joi chun hol le le a ta hi. Hung doh nana hin. Nite ni hi Rengkai lang hi kit. Hita chu hahsa tah chu hung kihe le le uva, main road jong ho thei lou vai. Ahung uva, ahi jeh chun keini jong phat kan lap thei hon tapouvin. Hinla palen kan phone in, oja ho kala police hon asuboi jeh uvin a. Phat cha kahung lhun thei lou ding ahi ti chu kan hetsah. Hia chu oja hon angaina mama jeng jan kahung kihou phei peh uva le. Tujan jong kapum imu hi ve ti ve. Agel. Ta chu chan gei a chu amahon ana puna u ahin. Tuni hin keihon jong, school in jong, hatah in kapuna uve ti hi kaphondoh u ahin. Chuteng chule tuni hin school a cha ngailut tah in, molemsanna chung uva hin, school a kona hin, ngailut petsahna le ama insung mite lhamonna ding tin, neokhat kahin bol diu ahin, phat hin la sao dau katin, gu la, gu ju la hi jeh in. A class teacher ho sese jong hin, atum beh in pon akhu nom uvin, amaho hin pon tin khat. School lama kon hin nam pon khat in, pon tin. Chuteng le mela mu jing thei diu vin, belkang hap som hin pe uvin katin. Chua jouse chunga chun, iham, nu le pa te kithet ding tin, nao student u galna in, dangka 20,000 toh. Hiche hi tua hi kan bol diu ahin, hin choi uvin lang, lang hoi tin, i bol diu am. Amasa tah in, sum hi hin pe masang katin, adang ho hi amun, sum le bel hi lai in peng katin. Chule pon hi asung langa i khu diu ahi. La, insung mi ala thei ding, lai muna jong la pe thei diu. Api hung hen lang. Tua hi insunga, ojo hin, marpon duman pu diu hin, keini hin, Thadou Kuki pon Saipikhup ma kan khuh hon dei school mina. Hiche Pa Ngunlen hi kei dinga jong katupa ahin, ama hinkho hi chapang kum 5 sa ana hi henlang hijongle, hiche lai khosung pate ahen langa dinga jingtho loi khat kahin kei jong. Hiche nao jong hi jingkal pil tah ana hi e. Hiche lai api le apu in hi, api le apu hi kin jong kangai in. Jeh jingkal sea hi, kakholai leng hi kahi in. Cha kakholai leng a hiche veranda bench a katou teng le ama in langa kona jingkal matah hung sodoh hi a. Hitabanga hi avun avun tia ana kidai hi. Chapang ipi ham, ideisah ho, ahilou vaile, ingailut ho hi ihachang athah in. Achang le, ajamo pou ahilou le, i ipi lailai, aja thei lailai pou ithampi in. Hiche ho kabol teng le, he pu bol ho, ati in. In le lou a um man jong kahi poi. Jani a te kei jong kalou gei na kona in lam hin jon kahi in. Hitabanga in na ngah doh lou a in na lhan mul lim sat hi kangaito le kapan na behseh jeng in jong kamitlhi hi ahul man poi. Ipi hijongle tuni in, khosung neocha hihen lang hijongle, dan le dan in VA ana kium in, khosung putu ahilou le vaihomtu ana kium in. Aman eidalhah nau chunga hin VA ten jong kangailu mama jeng uve, kateng le. Ima bol thei, bolpeh thei jong kanei deh pouvin. Ama kangailu uve ti vetsahna in VA te in, alung, akong hi kahin sem uvin. Hiche hi, VA te in, ama ngailut vetsahna ahilou le, ama ngailutna bol thei dang imacha um talou. Henge, VA te chu kithuto tin hinsah taute, damsah kit taute le kiti thei talou. Pathen vaihom chu mihem in Pathen jah chu ipi bol mihem kiti thei lou ahi mai jeng in. Hiti hi chun, hoi hihen lang hijongle, hiche akong hi VA ten kahin bol u ahin. Kangailu uvin, kahomtho uvin, kalungset mama uve ti chu VA te mina, chuteng le, kahin tahlang hi intin, insung mite, anu apa, Pathen in lungmonna le lhamonna pe jing tahen ti chu VA te member ho, tohkhompi ho jouse thalheng a Jesu mina kahin lhan tante, kakipah e. Kipa uvin, VA te a konin, houlimna nei ngai tauvin. Tua hi, inneite phat ding ahin. Inneite koi pen hung houlim ding ham. Tun a houlim ding pen chu phat kahin pe kit e. Kan te hung lim nan te, hung lim sa pan te. Ti jong le, kin lungsetna chang uvin. Jan hi ko in ka insunga mitsin khojin ana lhung ta jong le, tuni khoa sah le langa um u le nao te toh damsel a kilhamon thei a, phat pha damna eipeu masapen pen in Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Chule phat man tamtah in dalha, tuni minister teni, pastor teni hin, an kilhonpi pastor ho ahin. School kaina, school principal le staff ho ahin. Katohkhompi haosa ho, lhangsung gamsunga kalsong ho ahin. Ana che ta jong le, Pu Khaithau, ADC chairman pa ahin. Phat man tamtah in dalha, nu le pa, nungah gollhang ho jouse, nabonchauvin namasapen in kangailutna le kajana salam kahin peuve. Tuni khoa lainunga din hi hahsa asan. Ding jong kading nom pon. Phat khat, phat khat le kading lele. Ipi jong le Pathen roll call ahin. Niseh a roll call ahin. Kol khat khat chu kiche jeng ahin. Jan a chu kihon sunga chapa, pa un din chunga chu. An kol khat ahitan. Thing peh thei lou, soh peh thei. Kikhel thei le, kikhel nom mama e. Ahin alon ji khat ko. Hing hi, ahen ho ka ngailu poi kati nai pon. Mi athi teng le kum ijat tamo tia kum 70, kum 80, kum 90. Ahitai tia le, i ngailut le vanga chu lungmonna khat aum e. Ajeh chu Pathen Bible thutep toh kitoh ahi jeh chu mi hampha, mi vangpha na. Thi jong le kati, ti dan khat aum e. Chapang neo cha cha, khangnou neo cha cha, hung thi teng le hin, phun ana he jat chom be jeng in. Mil ding hi hahsa kasa. Jan hi khu hin, gamsunga hin government in thupeh dungjuiyin mass vaccination bol thei ding tin. SDO pan phone in mang ho khu performance um behseh. Mi themkhat in nan sol tam diu ngai inte ti jeh chun, anu apa ho jong chu na ga kikap nga phai hi, phat khat le mun dang ngai dan sangin, koma hung pet na hi ka kikap ngai e. Tia kasei le amaho che soh kei uve. Chapang chu kei vet dinga chu dalha thina hi jeng ding dan in. Kei jong chu jan hi khat nia chu kulbung a chu ka kikap le, akikap jou ani ajing nia chu i kichol le phai ti ve tia chu sun a chu chomcha khat ka ga kichol, ka ga imut ti di dan in. Ka imut kah lah chu hin, a u te ho hin langa hi khui ana khaipi jiu hin tin. La khun tu kum in pukhri neo khat, pukhri lim thim khat hi, khu level a na kitong in, pukhri akisem in, khu in iman thei jong le, nga bah na ham na, jam khat na man ding, tia chu pukhri ni ta lim thim ta akisem in. Hiche chu masalai a ka tui nehna u, tui nehna hi ahup tha hi. Tui nehna hi eitia tui kang lou, len chu len lou ahi. Hilanga Jal Jeevan Mission a kona tui nehna langa hi ahung um phat na chu lang chu kine talou hi. Akine lou phat chun, loite ho khat in, nganou, ngakaranou, alen ho khu hin, nadei a le tua hin akilah thei atin. Akoina ding kanei poi kati le ken lou, akoina ding kanei talou hin, akoina pa hin, akilah doh lou a le, pukhri hi tukum season a hi kaman dei tai ti jeh in, kathe tei dei tai heu, nadei a le hung kilah doh poi ti jeh chun, Ken jong ka ga lai, ka ga chin, ka ga chiong, ka ga chi pon, chutia na ti mong mong le nin pupi ka ti le, in pupi ta ven. 20,000 man ka choi. Adang a koina ding um lou jeh chun, lang ken a lang a kilha le, lang adang um jeh chun. Ama cha chung be a lha ngai, nga dang koi lha khom le, a ne ei jeh chun a ti. Hiche pul khat neo cha khat na chu, chomcha khat na gu hung chu ta ka tia chu, la chu ka koi. La chu nga ka koi, ka va. Ale nga um jeh a chu, a chapang a u te ho chu, pui ho pu chu, ka khai ji het lou ka chu na. Jeh chu khat vei to, ni vei to chu, na pui kha oi dem ka lunggel a ka ngaito ka sei hi. Ka jeh chu nung chu het di dem ka ti. Hia chun kei mut kah chun amani chu ana che hon ding hin, chapang neo khat numei chapang ama ling khat toh hin. Ache hon le, hui chu abol hon le chun akilhona hon a chu thuh thim ahin hichan jong hin, hen a dinga chu tong jong le amo dinga thuh mama hin tin ahi. Alet lou thu. Numeinu chu pil jep in apa ma hampa ho chu akimet men. Na hampa chu hung kikai doh, na hung doh. Ahung doh phat na chu khat pa chu um nalai hi ding in, hampa hin kimet in ati tho dan in, anunga asei le na. Hampa hin kimet in kati le man he ta sot thim khat chu, akilet chung sese a chu vet hi ding nalai dan in tin. Alhum mang phat na chu hung lhei pep hi ti dan a. Hung a, kei koma direct hung kit le ka ti na. Kei koma hung hen lang le. Lampi khat chu mei thei nalai tin. Ama chu chapang hi jong le tija hin tin langa, langpeh a um aloi ho koma ka sei. Langpeh a um lamlen langpeh a loi ho koma kichim ho koma ka sei le. Loi ho hung lhei a asei le. Kei jong ka kitho ka mang tabang a ka dal ka chapa ani chan a, Letminlun toh. Ka dal hon le ama chu hat chan. Alhun lhun chun achom lut pei jeng in ahile, vei khat alut le mei kha pon vei ni a chu neo cha jeh chun avei ni na chun an dom doh pei in. Ka mang ka hisah e. Dom doh chu. Mang kilong kati le, atah hi jing ka kin lei lei. Sia chu bol thei chan. Thu jou dam ta ka bol, thei chan ka bol vangin ahi thei pon. Lungdam na ding tin hospital le, lonu te tin hospital a pon, Samaritan Hospital. Ka jot piuvin, da ka hon jong. Bol thei chan huhdoh na dingin, bol uvin. Ahivangin ahuhdoh jou tapon. Kan kile pou tan. Ahi chun jan hi chun vaigei jep tan kan kile pou le pung 4 lang ahi phat na chu, ahi program a chu vaigei kha jep ahin na. Hichu hin, hichu papu na sei ma. Hichu, kagel a le, mil ding hi hahsa kasa. Adang, ajou in VA chairman secretary pu na sei tan, VA lama hon na sei tan. Jingkah le na morning tho ji ama hin. Lai, a inu lai khu hin, keiho kitho masang le. Ama hi hung ji a chadon a. Keiho naisa jingkah breakfast a hung doh. Keiho kithulu lai, a upa Haojalen, a u keicha Haojalen ahin amani. Class le ahi hon. Class hon jong kibang ahi. Akum a chu keicha pa ta, amel a chu ama len jo. Gugun chun, a upa Haojalen chu apoh le nom tah a apoh, lhei le le. A upa la apoh le pu jou lou. Alungthim lang lou akichem kit na. Hita chu kichem hon, amel pha hin, ipi ham, mithul ti di dan ama hin dan a chu na. Mithul ahin. Atha hat ahin, a un ajo lang khat jong chu aman, alahpi, abolpi. Chulai hai thanga ho jong khu hai aduchat mama jeng a upa kal thei lou, ama kal a galo. Hita chu alopi. Tabang tah chu ama hin. Ama hin, ajingpil dan jong chu, anu phat khat lai in taona jingkah devotion ache jin. Laiya hung jeu hi kaja ji ta, devotion agache. Anu lha lou. Oi lai chi jong le. Anu kou kou jeng, anu toh kikhen thei lou. chu ahi. Hiti khun, sei tam tapong kati. Ei ngailu hi ka bana la tam lheh jeng, keiho mi mo tah, lung ka sam ta jong le. I ngailu hi dalha pan. I tampi dan in jong an dalin, dalha kuang tampi, nunga gon hang tampi aum. Pathen in ei ngailu thei a eipeh din, Pathen chunga kipana ka phung e. Ei ngailu ho jouse chunga Jesu min in kipa thu ka sei. Thil pha bol lou le nei ngailu nau hi, ka lethuh diu hi la vang chu, ka lethuh na diu aum hi. Ka huh nom mama uva. Ahivang ka huh jou pon. Lhaset noi. Pathen in, tulai a nam sanga, tulai a nam ding chu nom nasa jo ding, in te ana kou ding. Hin gel hen lang. Lungmong tah in, nanu napa keiho jouse. Nei na ngah uvin, ti chu ka vailhah in. Ka sei khel ka bol khel lam le, kingaidam u te chan chu tante ka kisa. Amasa in, hini min ni, mitsi ni, khojin ni hijong le. Pathen in, alunghem te, lunghempi thei a mi jat eipeh jeh in amasan Pathen ka thangvah e. Ahung ho, oja ho, a staff ho ahin, district ho ahi, area u le nao ahiuvin, VA ho ahiuvin, jet le vei a u le nao ho jouse ahiuvin. Na chung cheh uva, natoh ding khoh tahtah nan dalha kipa thu avel in kan sei kit in. Tuni hin, apalian sei cha lhing poi kati na hipon, tunin ka tupa hi, ahin khom a nam chan themcha ka sei lou le, nidang le ka sei thei talou ding jeh a ka hung dindoh ahin, nei na ngaithem uvin lang, apalian sei cha lhing poi kati na hipoi. Ka tupa Paovunlen hi, asei masa hon asei tan, apalian nong asei in, mi chairman pa nong asei tan. Ama hi apen a pat pen lamdang tah a peng ahi ti hi tuni in, mipite u le nao jah dingin ka seidoh nom in ahi. Ajeh chu anu hi mi beisei ahin. Anao nei masatna hi a-oi hi, muntin kiat chan ahi. Lamka ipi ti tah vang, nursing home ati vang, hoilai ti vang ama kho nei le, abol khel phat in, ama hi doctor nu in, dam talou dinga aginchat phat in, hiche, thil min jong kathei hih, kalungthim achavai deh deh e. Chambal ati vang, hiche lai khun doctor pa toh kihouto in, a refer kei in ahile cha chun, mi neilal te chun cha chun kihon jong lha thum lha, lha ni ham khat chu kakoi uve. Adam a, adam phat phat le ti hi. Kalunggel u hin kihahsa lheh jongle kati uvin, a u ten jong agel khoh in, keinin jong kagel khoh in, akihuhdoh kou kou le kati Pathen jal in. Houbung mite taona jal le insung taona jal in Pathen in damna eipe in. Ahile abana kan sei sao le, abana nei kit ding phat na hi. A-oi hi chana kiat chan deh le, athi dinga kisolsa chu. Chambal doctor pa hin, ahin soldoh phat in, ima hung in ati in. Kalim chu avet le chun gilou lheh inte iti dan khat hinte. Hilang doctor nu koma chun setna nabol hih ven. Ken jong huh thei chana kahuh a, nang jong namitlhi longa Pathen koma natao ahin. Pathen in damna apeh ahi, imacha nasei hih in atin. Ama jong akipah mama jengin. Athi dinga asol chu Pathen in damna apeh ahi ti hi. Tunin avelin Pathen kathangvah akit in ahi. Ahung damin Pathen jalin, Pathen in laigil ga pe kit in tu chunga Paovunlen hi. Ama jong hin alungneo lha tan. Chambal a um a chu, chuti chan ana um chu, akah le thi tabanga, akah le podoh da kigong ahi chu alungneo den in. Aman jong Doctor Thangminlen hi kakipana lenpen tah ahi. Angong akoi in, hiche Paovunlen anei le hepa, operation neisah hih ven o, ati. Doctor pa angong koi le, chun Thangminlen khun, angailu lheh in, alungset lheh in. Tuni chan gei hin jong, nem nei lhing e kati le, anem hung ham ati jin. Hiti chun aman jong pan la thei chan in ala in. Taona jal jong ahin. Hiche chun operation louvin normal in aneisah in. Ahile kakipah mama jing in apalian toh kache in. Inam pon saipikhuh khat kipana jal in Thangminlen kaga silpeh in. Aman jong pon ichan asun ahin. Hiche ahung pen ni chun Paogunlen hi amel jong le na len. Operation a chuchan geiya boisa in normal a aneisah kiti chu Pathen pang louva anei jou lou ding ahi ti hi tuni in keima lunggel in kagel in. Ama hi tehse ho ham hile sahdoh abangin mitmu chang in akhang in Paogunlen hi. Apalian in jong ave jin athul athul ati in. Chujongle anaote, a u te ho in jong kanao hi ahung let tah le football kapetpi ding. Kanao hi hatna hung hat ding ahi ati in. Ama hin asanga len tahtah jong chu akithampi le jol la la neilou ahi. Athak nga thak ahi. Ajona pa na sei tan. Kapohnatna pipen tah ahi. Hapta khat hapta ni ahi ta, akichepna kave nei le, la thi thi ten. Ala thi thi te jing in akah le ti mun akhai tin kikhom lou in kingaito li ke jing in. Ahi chu kin kave le nin. Boi, iti nahi ham kati jin, kadai lip jin. Alangkhat na chu kakoma geh ding chu ti kisah jeng. Apa umlou jeh a chu anu toh, a u seh seh toh hi jeng in. Kei jong kada kei in, anu jong anom hin. Ahung jin, kalupna hin alum, pipi nin damdoh hih ta o, ti lheng e kati. Ahung imut phat le, anu in heni, kangai e ati in. Anu chomkhat cha amu lou le nom thei lou chu. Tukah lah khat chu kei koma geh ding ti kisah ahi. Jan khat cha kagehsah lou, kageh lou, kalungthim ana mama e. Ana gehsah lang lang kalungdam ding. Jingkah le kadam bou kei hi mi veise kahi. Jingkah hin. Chadon in ahung jin ma, tan ahung jin chulai hin. Angong an si put diu diu jin, a u an tho jin. Anu le na kitho in. Cha kadon khom ji hon. Kadon jou le pipi. Pani sabji ni nehsah na tip jan hi jingkah jong. Puri le sabji chu kaga nehsah chulai khun kabah ba se ni. Ana bol lou hilang kakisih ding hin tuni hin kagel a hin. Ana vang na mama e. Apalian hin sei ding jong sei sei ta. Ti ding jong le oi ei kiti le padi jana. Tunin kangaito le kap kap lang kathi ding ahi. Tujan jong minute khat jong minute khat jong kahin po dai vang ka imu la so hi ven. Katupa hi kaphatse na jong ahi. Abeh pha ahi. Ideu a Naosen ipum a um nou khat a khang, mai nou khat a khang kiti tabang in. Hiti chun kidon a khang jing in, kakineppi mama jing uvin. A u te hin jong jan hi in jong Lalboi hin, Minlun hin, Samuel hoi nei lang. Akap uvin la boi jou tauvin. In thum deuvin akap uvin. Amaho jan nan kale boi kit uvin hi. Angaina mama in kahom tho mama. Hitabang chapang pen beh pha kiti hi thil hahsa ahi. O, kin kagel in Pathen in hibang melpha eipeh. Inam sunga jong manchah thei hintin. Houbung sunga jong manchah thei hintin. Pakai lenggam tungdoh ding khat na jong Pathen in hibang pen pha thu hoi hi eipeh hinte ti hi kinep tah a kap le. Tuin Kei deisah hitalou, keiho deisah hitalouvin, Pathen in akilah tan, kap kap jong lang kakap lih ding ahin, hiti ahi chun, sopite ho, u le naote ho, katupa hi kangailut behseh jeh a, seilou ding kanom lou jeh a kahung din toh ahi. Sao tah kasei tan, kasei khel, kasei vat lam le ning ngai dam, kasei thei chan chu, hichan chu hitante. Inneite phat, inneite in, chapa Paogunlen, Paogunlen, a-itna ho, thucheng te hon sei tauvin, mipite hon jong lainat lheh ding tahsan umin, hijongle Pathen thilgon hi mei tan tin, tun phat a ban a chal kit u hitin, tua hi imun a kona lhahdohna phat hi Reverend Ngamboi, Secretary MLT AG na hin tin, hiche ama phat kichai phat le jou le, cross in iputpi diu chu Upa Kapson in hin tin, aban le Holanga kin ahung kichai a, ihung le lhun phat le vailhunna, taona ineipi diu chu le, TS pa ni hin tin, hichu i program uva dinga kahin phondoh hin tin, tua hin i muna kona lhahdohna phat, Reverend Ngamboi tun ama phat la dingin kakou taute. Masan tuni nikho, lunghem nikho, ahilouleh lhaset nikho, kah nikho hijongle, hiche keu hilouva, gamsung thu le la, che le vale hahsa lheh jongle, tuni i sopipa, i chapa, Paogunlen in eina dalhahna chung uva, tahsa a khat le khat kilhamon to thei dinga, sopi u le nao, chule hou lamkai, chule adang dang ho jouse ngailutna nei jal a hung kalson thei jeh uvin, keiman jong kangailutna salam kahin bol in ahi. Tuni nikho hitobang program hi ajou a, apalen hin lang, api hijongle, ahin seisoh kei tauvin, ahat dan, aphat dan, apil dan, amelhoi dan ati ija soh kei tauvin. Eihon jong idei u, eihon jong ingailut ahi jeh a chu, tuni nikho hi ama lhahdohna kin hi ina man u ahitai ti chu seidoh nom u hung hin tin, tuna sot jongle phat chomcha ina kimanchah diu hung hin tin, hitobang thina kiti hi vannoi pumpi a koima agin lou, vannoi a mi lon pan jong apeldoh thei lou, doctor jong apel thei lou, koi jong apel thei lou. Pathen in hiche thina ipeh diu hi tuni nikho hi i sopipa u chunga ana hung ahitan, ahinla eihon ibol thei thei nau chu ihin lai suse uva, ithi nung diu le Pakai koma noma icholuna thei diu ahi. Pathen in bol ding toh dinga ingansei u hi sopi u le naote ho jousen jong avel in tepna avel kahin tahlang nom kit in ahi. Mipa hinkho hi henlang, chapa hinkho hijongle, hinkho jouse hitia ahi ti banga chu, nang le kei phat chomcha leiset a hing ding, ahilou leiset a hahsatna gentheina tampi thoh dinga chu um maimai ihi. Ithi nikho, ahilou leiset hinkho idalhah nikho hi, hihe hilou le, koima hi hing nom lou ding, koima hi na atoh lou ding. Na. Hijeh chun Pathen in asem ahi jeh chun Pathen in adei phat phat na hinkho akilah ahi. Tuni nikho hi inaopa, ichapa, Paogunlen hi, i ding, inai hi, hilai mun a gentheina thoh ding, tahsanna tampi thoh ding, tuni nikho hi, Pa koma nomtah a thoh ding ahi ti, tuni, houbung lamkai ho, ahilou le sopi tia kona ama hinkho thusim eiho kicheh tah in ajah u. Tunin adeh ikum a soh kei ding. Pathen toh ahin, ikibulphu cheh diuvin, anu le apa hihen lang, insung mite hijongle, Pakai mina temna kahin nei hung hin tin. Chule, Corinth langa chu jotna le, Jesu Christa chu athi a, athohkitna chu natahsan uva le, eiho tahsan chate chu, leiset a te hihen lang, chule anu le apa hihen lang, ahilou le, tunia alaina hung kalsong pi le pu, sopi le naote ho jousen jong, tuni hin apha den geldoh u hitin, lungmonna kipe u hitin, kathi teng, leiset kadalhah ni teng le, Pakai koma hin noma choldo kahi ding hinam, ahilou le houbung lamkai, ahilou le khosung vaipo, ahilou le kachunga houbung ho hin, ahilou le houna cho ho hin, lamtah Pathen toh a houlimna, Christian hinkho le lhagao hinkho hi, athah ding, kivetchil kit u hitin, Pathen thu hihen lang, ahilou le dinga ipi ahung soh diu ham. Ana hung doh pa, doh chong khat le ma. Bon pa ding khat le ta hen. James lekhabu a, ngai ni kong chu ipi ham. Di thei lou. Kimu hi lou ahi. Ken jong ima kabol thei lou. Koi jouse ima bol thei. Donna chunga tui khu, chang khat. Ima, lhagao lama hi lungmonna ikipeh soh kei diuvin, insung mi, ahilou le, hung kalsong ho jouse, Pakai mina tilkhouna le houlimna kahin neina, ichan chung hung tin, iseidoh ho jouse hi Pathen in iboncha diuvin, lungmonna le malam hinkhoa vangbohna eipe tauhen. Sopi nang Paokhongsan hi Pathen in natipeh nahinkho alhin tah. Ahin, tah toh kilhonin hiche in hin nadalhah ding ahitan, nalungdamsa houpi theilou ahitah jeh in, lhagao khutna sahlou van in noma cheng dingin nangailut insung mi houbung mite toh, keima Pastor Ngambo in Pa toh Chapa toh Lhagao Theng min in hiche in a konin kalhadoh tan ahi. Sopi ingailut nau, Paogunlen ingailut nau, lhana ikhut jeh lam cheh nasang u hite. Pathen henga taona ana mang kate, taote. Lungsetna le ngailutna dimset hingjing ka Pathen. Pakai, leiset kalenau hi boina le hahsatna thil jat chom chom soh henlang hijeng jongle, tuni nikho a hiche kachapau, kasopipau Paogunlen in eidalhahna chung uva, adamlai changse sopi le naote ho kilhamonto a, nathu a kihilto a, lhagao lam hinkho a dinga kalse be theina dinga, nathu tia kakihoulim thei chun jong Pakai, kakipah in nakoma kipa thu kahin phong uvin ahi. Pakai, tunia nathu thenga kaseidoh ho, ahile kasahdoh ho jouse hi keiho a dinga ahin, chule insung mite, anu le apa dinga lungmonna dihtah Pakai nanga kona hi kanei theina diuvin, Pakai, kalungthim cheh uva nangman neihoupi uvin tin jong nakoma katao kit jo ahi. Ama kin le donga kakimanchah nauva hi lhasetna le lunghemna le thasetna hilouva, ama program kakimanchah nauva kona keihon jong lhagao lam hinkho hihen lang, tahsa lam hinkho hihen jongle, kithahsemna kanei theina diuvin jong, tuni hung kikhom ho jouse jong kalungthim cheh uva thahbeh nangman neihoupi uvin tin jong nakoma katao uvin ahi. Insung mite ho jong lungmonna pen, anu le apa jong lungmonna pen, Pakai, amaho a kona lhadalna le thasetna hilouva, Pakai, tunia kaseidoh kaboldoh amaho a kona thahatna le lhagao lam hinkho a thahatna thah pe dingin tin jong nakoma kataopi jo ahi. Tuin Paogunlen imuna kona Pakai, kahin lhahdoh ahi toh kilhonin, kalhahdoh nung teng le Pakai, aumna, atohna, alhepna, Pakai, hung ong tan tin, nangma ong lai subimtu le ahuhbittu a Pathen, nangma hung pangin tin jong nangma koma panpina kahin thumpi jo ahi. Pakai, malam hinkho a Pakai, nangma insung mite ho ahin, api apu, asopi u le naote ho jouse jong lunghemna le lhasetna, moisetna umlou hela, nangma Lhagao Theng thilbol theina chu umpi a, nangma kithopi jinga, insunga Pakai Pathen nangma hung vaihom in tin jong nakoma katao uvin ahi. Pakai, tuin lhan lama hung kalsong doh ding kahi tauvin, lhan lama program kahung kimanchah nadiu jong, go le dai, isuboi thil jat chom chom ho toh jong nangman neihin chom khandoh uva, program ti ho kitup tah a jona neichan diuvin tin jong nakoma kahung tao kit jo ahi. Nakoma kipa thusei le panpina ngai kataona hicheng ahi. Thisan mantam tah in lhatdoh uva, hatchungnung Pakai Jesu mina neinga katao ahi. Amen. Tuin Upa Kapson in cross in pun tin, Pastor Hatnung jin tin, chuteng le Golhang hon kong chu ahin put le, mipi ache thei chan ana che u hite, ajou lam teng le, hilanga kivailhun taona District Superintendent Reverend T S Kola in vailhunna taona ineipi ding ti chu kahin pun u hite. Alung hi pu hitin, amaho in ngaiya taona khat ana nei u hitin, chuphat le lhan langa in kitol kit u hitin, tun alung chu ana pu hitin, amaho in langa ana pu hitin, hichea kona chun ana kitol kit u hite ti chu, insung mite a kona deisah jeh chun mipi te hon che diu hite ti chu, hetsahna hung hin tin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Lei le van le asunga thil um jouse sema, keiho jouse. jouse eisem uva jing ding kapa. Nangma thilgon le nangma thilgon ho jal in kachapa u kangaitah u Paohunlen in hiche in dalha a, akhoveng a, a insung mi dalha a Pakai nangma koma choldo ding ahung. Hiche lai mun abolna insung, abolna khosung, online jouse nangma ahuhhing apang kit dingin tunin nangma kakou kit uvin ahi. Amen. Anu, apa, api, apu, lunghetna le lhaphaina nangma lhamonna chansah kit in lang. Navan Lhagao Theng in umpi in lang. Navan Lhagao Theng in lhamonna pe jing in lang. Pakai, tunia hiche kachapa, kanaopa Paohunlen nela nangma hung kisung kit in lang, nangma apanmun ong jouse a hung pang dingin. Loupina nangma hi jing hen. Nangma kagel lou nau le, nangma loupina kaphondoh na diuvin, hiche naosen lungdamsa hi nangman Pakai tunin nangma naisah. Amen. Pakai Jesu min a kathum ahi. Amen. Chu akimuto ginchan kalhauve, kalhauve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu akimuto ginchan kalhauve, kalhauve. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. jan ka tauve, ka tauve. Tao ngai tau, lomtho tau. Chau itu, ui nau hin tin Paogunlen hi a kholjinna leiset hi Pathen in kum 5 dinga achaisah ahi toh kilhonin, hiche leiset a hung kinungle talou dingin, Chau Paogunlen hi lhahna in mipin i khut jel lang che tung te. O. Gol a dai hat jen houlim tam jong seidau tin. Gol le phat le nikho hoilou din. Nei lal jong lang dam mon lang da to le. Sa houlim tin. Ka lungdam na. Ayong teng le, alhahna vuina in. Boi, na nao kimu lou de ta ka na. Tao ni man sa le. Anu. Avui vetsahna in, ayong teng le. Anu, anu. Le hal tham ta, na sa te te sa mai te. Jong le taona le lhahna program neu te. Sopi nang Paominlen hi na tahsa kichol lou dingin hankho sung kakoi tauve. Leiset a kila kisem na tahsa chu Pakai Jesu Christa thisan a tohsa nahi ta jeh in, mun mong thei a kitu nahi. Mun mong thei a kaithou a na umna dingin, tahsa uva kitu nahin, lhagao uva kaithou a na umna dingin, thokit nikho Pakai Jesu angsunga kimu kit dingin keima Pastor Nothang in Pa toh Chapa toh Lhagao Theng minin kahin vui tan ahi. Tao te, ka Pa Theng ngailutna dim Pathen bana um ka hou lai u. Lei mihingte kholjinna phatna pehna a ka chau ka tu ka sopiu Paogunlen hi akholjinna leiset kum 5 phatna peh tunin chai um tan. Hijeh chun Pakai keihon jong lai mun a hin lhanmun semin mipiten Pakai ka bol thei chan nanga dingin phat neipeh ho, toh ding neipeh ho, so tongin lai lhanmun ka koi tau nahi. Hijeh chun Pakai tunin tin nau sa hi Pakai a kivuina mun a gam leiset, an dalha insung ong lai, nehna donna touna jousea Pakai na lhagao vin nang lungmon lhamon a toh na umpi na ngaichan lhanmun a koi nangma ang kimu kit dingin na min loupi ning Pakai Jesu min phatthei neiboh peh ka tao nahi. Amen. Ole tun ama vuina dingin mei thing hal a sung hal khat te, lei khat te, khat te. Ole tuin, Vuichaina taona neipi ding, Pastor Mang le ko ve. Jole, lhan lang na sem hoi deu tin, tin ti masang chun mipi phatdohna khat ve. Pastor Mangklen taona manpi in. Tao tu ve. Ngailutna le hepina dim hing jing ka Pau theng, deitah mai. Damna phat pha neipeh jiuvin. Hallelujah, tin namin theng ka thangvah in, nakoma kipana ka lhut e. Nangin akin a kisalal, lhancho ho jong khut suh keng suh umlou hel a. Natohna te ho ijakai jou thei neikoi ho jin jong namin theng ka thangvah in, nakoma kipana ka lhut e. Neikoi ho jin kipa thu pongin hichangin ka Pakai u Jesu Christa minin nahenga ka thum uvin ahi. Chu akimu to ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Ani man kit ding chu ka bol thei sun u hin tin, tunia dinga ka bol thei sun u, reception a kana tou nauva chun, 33,120 anu, ani kimu in, chukit le phone ho hin ijakai, pehdohna hi nei inge katin, in neite langa khat in, ala thei khat in hung lahpeh uvin lang. Tunia dinga hin mu, reception a in mu chu cheng hin tin, in neite khat in hung lahpeh uvin lang. Chuchu reception a kimu ho pehdohna, TYU ten ka bol thei sun u chu hin tin, enjoy na sei ma bang uvin tua hin, lhan nanga ti ho phat ti ho i chai thei ta jiuvin, kipa thuseina le, program hin mang ding chun tun. Hiche masang chu in neite phat nei pe masa ta diu tin. Aban le, DS pa nei kigong tin, tun, in neite houlim nom nei uvin, chuchu amaho phat ana pe u hite. Kigong nalai in tin. Pa men, achai chana pau, nu le pa, nga gon thang, u le nao nabonchauvin. Nabonchau chunga Jesu min kipa thu kahin phong e. Neite a konin, Minister teni le aneo thu chu um hin tin, kin man tamtah an dalhah na, ngailut tah a, kipna te ho, eisanpeh uva, program te ho, phatah a lolhing tah a, hung suhbulhit peh uva, ahung jem ho, hon toh kilhonin, kipa thilpeh neo khat khat anei nom diu a chu phat khat tum in tin, tu pan e hethem in tin. Tuin, Kanun hin choi in tin, amasapen in, laiya kona lhahdohna Minister neipiu Reverend Namboi, General Secretary, Manipur Hill District, ama langa hin ihung dinpiu le kipah um inte. Abanin, William na kina Minister a ipanpiu Reverend Lothang Presbyteral Teising Section ama hung dindohpiu tin, hiche kipa thilpeh neocha hin sanpiu le kipah um inte. Kipa me, keiho phat chun chun tin bol khel u. Pakai minin kingaidam u tive. Kipa me, in neite a konin kipa thilpeh ti ho. Ahin pedoh tauvin. Phat khat avat khat umin. KSO Samulam Lan ho a konin. Anjo chu hung vai kei jep mai ta jeh chun. Ahijongle, tua hin phat ahin thum uvin. Vai kei thei jongle, tun phat ana pe u tin. Amahon aphat hung kilo ta leu phante. Tauvin. Jongle. Nei kihethem diu, nei kihethem u. Chapau, naopau, umlou hi. Jan jong chun message a ana kimu in. Ahin, matah hin del ding chu kahin del man tapon. Ima jongle, tuni hi keiho jong. Loite ho hung lou ngen, kahung kisai jing u le, kei hung pen kahi jin. President chu, kahung ahin, ahin la, kahin la kit tapon. Jong le nei ngaithem in lang insung miten. Chapau naopau thina, hinkho limna hi, Samulam lam block KSO in jong nasatah in kapohnat nau le kangailut nau vetsahna a, pon khat kahin choi uvin, alung jong a pon ding phat kilap thei jongle miten khat in hung sanpeh lou chun tia kahung tao e. KSO ten. Kipa umin, kilom tah in Samulam line KSO ten jong akhun anei tauvin, kipa umin, hung vaigei lheh u jongle, amaho jong gelkhohna jal a hung hijin, amaho chunga jong kipa thu seijin, seimo bang uvin, ina thumna le ina taona teu Pathen in asan jeh in, kipa thu seina, Pu DS a konin, chadonna ding toh, phat keiho chaina, kipa thu seina, Pu DS in phat kilah kit aphante. O loupi pen, hatchungnung ka Lal le ka Pathen u, tunin hun pha kipa um neipeh uva, thina kin hijeng ma le ka kin ka dongte ho program jouse Lalpa, hung jou thei kamau leipui jeh in nakeng uva kikong gel ahi. Keimau program gumgal hijeng lou ma Lalpa, nangma van lam program ahi jeh in, ka chunga thil tungte ho hi Lalpa, lah dan them, kuh dan them a Lalpa nangman ka maban u insunga nu le pa, pi le pu, u le naote ho, houbung member ho jouse chungin le Lalpa nangma pat thamonna thute ho hi nangman hung tunsah ding nangma keng kahung dotpeh kit jouvin ahi. Maban in laina u le nao sopi sanggam ho jouse pi le pu hung kikhen ding kahiuva, nangman ka kikhen thang nung un le Lalpa, inneiten thomhaona tampi hung nei lai ding ahi jeh un ka umna mun chet u, dei khovel gentheina, gim lungdon boina tampi lah ten Lalpa nangman eichom khen jouva, nangman ka tou jouseu hi Lalpa nangma lemgot, nangma program ahi ti la thei a nangman, apu jangkhai dante ahilou Lalpa nangman apoh nopna dingte ho hi nangma Lhagao Thengtho ka lah u, nangman eihung solpeh ding nangma khut a don pumin ahilou nangma khut a kilan pumin ka Lalpa deitah Christa min kahung don jouvin ahi. Amen. Kipa ume, DS a konin phat chaina na, jouse, taona te ho, bang lut an bol tai ka taote hijongle, neo khat kasei nom in, naote ho tuni khoa, kholai ho te taote ve langa pang ho jouse chu, lungset tah in lang pon, an in langa pon, an kong tu hijongle, kam khat sa jongle, a oi va ta ai na ne ding, atui tui lou thu chu, koima ne lou a kile lou dinga, temna le hetsahna, inei tia kona kan nei ahi, naote ho, kholanga pang ho jouse, avela temna chu, koima en ne lou a che lou ding, laiya khu, atui tui lou thu chu, en kong na sokhom cheh cheh uva Pakai mina, hetsahna le temna kan nei ahi. Gamsel chan o sopite ho, abang khat vang mol kal tante, ikimu kit a teng ule, o kol deite. Tahsan lungkhat in leng leu hen, lenggam lou